yecceḍ-d yiles, ḥṣut kan i wakken ad d-yini tidet. Ihi, azul merra fell-awen imeddukal, timeddukal, wid iḥemmlen akka dɣa ad d-qqimen yid-neɣ, imi neḥṣa d akken aṭas i d aɣ-d-yesmeḥsisen, aṭas i ɣ-d-yettmuqulen, aṭas i iḥeffḍen, nekkni daɣen nḥeffeḍ sɣur-wen. Nessaram d akken i tikkelt nniḍen ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Kamal akked Urezqi, ɛeslama-nwen ula d kunwi. Azul fell-ak a gma Karim. Azul a Karim. Nessaram d akken nqeṣṣret, ad neḥkut, nehḍret akka, Akid atmaten. Voilà, ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Ihi, am akken nuɣ tannumi, nettsellim akka ɣef yimdukal-nneɣ, wid i iḥemmlen ad qqimen yid-neɣ, ama d irgazen, ama d tilawin, ama d arrac imecṭaḥ. Dɣa yella Tufiq, d aqcic amecṭuḥ, d win yeḥlan akka s tilivizyu, yesseḥla-t Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi baba-s Rabaḥ, ad sellmeɣ fell-as seg Iflisen, ad sellmeɣ akk fell-asen, imi aṭas daɣenni si lǧiha n Iwagnun i d aɣ-d-issawalen, yal yiwen s yisem-is, ay semḥen kan, axaṭer mačči d yiwen ad t-id-mmektiɣ. Tadwilt-agi ad tt-nehdu i gma-tneɣ Mulud si Bgayet i d-yennan, ihi atan, isem-is, ttsellimeɣ fell-awen, l'équipe akk i ixeddmen akka tidwilin s teqbaylit, imi tidwilin-agi nwen d tid i d-yeggaren lferḥ deg wulawen-nneɣ, d tid izerɛen lferḥ di ddunit, imi ddunit merra tekcem deg yiwen lxuf d ameqqran, di l'angoisse, isemma annect-agi, yenna-yak deg yiḍ neɣ deg wass. Yenna-yak seg wasmi nekkini i ttabaɛeɣ tidwilin-agi-nwen, stehnaɣ aṭas, ḥusseɣ steɛfaɣ, donc iḥuss i usteɛfu. D acu kan, ssarameɣ ad akken ay d-tceggɛem tiktubin, ama s taɛrabt neɣ s wayen nniḍen, tiktubin i d-iceggɛen, i d-yettmeslayen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ak-iniɣ a gma-tneɣ Mulud, nekkni aql-aɣ nceggeɛ-ak-in, widak akk i ɣ-d-yessutren, nekkni nceggeɛ-awen. Bon, ma yella teṭṭfem, teṭṭfem, nekkni d ayen i nebɣa, ma yella ur teṭṭifem ara, init-aɣ-d i wakken ad nɛiwed ad wen-d-nceggeɛ. Ihi, d acu, nekkni nettaṭṭaf tibratin-nwen, nettaṭṭaf isawalen-nwen, mkul mi ara ɣ-d-tceggɛem, nekkni nettaṭṭaf-iten. Arezqi d Kamal, kunwi twejdem i wakken ad nmeslayet daɣen ɣef wayen yeɛnan assaɣ neɣ la relation, s umata les relations yettilin akka gar, c'est-à-dire tagmat di twacult, gar, isem-is, ad d-nini, aytmaten d tisetmatin. Mi ara tesleḍ awal-agi, tagmat, déjà, d acu i tzemreḍ ad tfehmeḍ, Kamal, awal amenzu? Bɣiɣ ad d-bduɣ kan akka, ma d-kumaṣiɣ ɣef tegmat-agi-nni. Mačči d ass-agi di tmurt-nneɣ n Leqbayel, abeɛda di taddart-nneɣ, neɣ tudrin i ɣ-d-yezzin akk di tmurt n Leqbayel, mačči d ayen i nettwali. Ad nwali belli tagmat gar waytmaten d tiyessetmatin ula ḥedd-itt. Ad nwali belli mkul yiwen ijebbed weḥd-s. Ayɣer? Tagi d yiwet gar tiyiḍ, ur teɛdil ara lɛeqliya, yiwet. Tis snat, mkul yiwen bac lefhama i yesɛa. Ass-agi aqcic di tmurt n Leqbayel yettwali weltma-s ccɣel d taɛdawt-is. Amzun akken yettwali-tt ur tesɛi ara lḥeqq ad tidir di ddunit. Lmeɛna-s aṭas ar ass-agi di tmurt n Leqbayel, ad tt-yeǧǧ kan deg uxxam, weltma ur tetteffeɣ ara, weltma ur ilaq ara ad tt-id-iwali wayeḍ, weltma ma teffeɣ, ma ulac ad teɣleḍ. Ilaq ad nẓer, aql-aɣ, madam nettɛic dagi di ddunit, akken ma nella bnadem, akken yebɣu yili bnadem, ama yesɛa 20 sna, ama yesɛa 30 sna, ad yeɣleḍ. Weltma ad teɣleḍ, nekki ad ɣelṭeɣ, ad nɣelṭ akkit. Yella yiwen ur neɣliṭ ara, seg wasmi i d-ilul Adem armi d ass-agi-nni, ad nɛeddi si Ibrahim, ad nɛeddi si Musa, ad nɛeddi seg Yeɛqub, ad nɛeddi si Dawed ar Sidna Ɛisa, ḥaca Sidna Ɛisa ur yednib ara, ḥaca Sidna Ɛisa ur neɣliṭ ara. Ihi, d yiwet gar iɣeblan ass-agi tettidir twacult taqbaylit, d tagini, ulac ssiqa neɣ laman, confiance gar gma-s akked weltma-s. Dima yettili ccek n way gar-asen, ccek-agi-nni yettawi-d imenɣi. Ad qerbeɣ agi ɣer zdat, lameɛna ad nwali di Sidna Ɛisa, aṭas i ssneɣ, mačči d acekkaṛ i nettcekkar, lameɛna d tidet, d ayen i nettwali. Aṭas n twaculin, aṭas i ssneɣ akkin les chrétiens i yesɛan yessetma-tsen d timasiḥiyin, ad nwali belli ccwal ameqqran ur yettili ara. Ahat ciṭ truḥ ad yili, mais ccwal ameqqran ur yettili ara. Ayɣer? Axaṭer Sidna Ɛisa ur ɣ-d-iweṣṣa ara bac i nekreh yessetma-ten-nneɣ. Ilaq weltma ad tt-qebleɣ akken tebɣu tili, ama d tamednubt, ama mačči d tamednubt. Ihi, Ansi d-ikka wannect-agi-nni? Lxaṭer yella ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi deg uqcic-nni neɣ di tweltmat-nni. Ad nwali ass-agi-nni, aṭas akkagi yellan d imasiḥiyen, ad yettɣiman netta d weltma-s ad ttẓallan. Nekkini sɛiɣ weltma, cfiɣ zik, akkagi, tesɛa jeune, d ilemẓi, c'est-à-dire asmi sɛiɣ 16, 17 n sna. Alors, nekk d weltma surtout tameqqrant, nettnaɣ nekk yid-s. Cfiɣ yiwwas, nennuɣ nekk yid-s, nniɣ-as teẓriḍ, nniɣ-as ur tetteffɣeḍ ara i texxamt alamma fkiɣ-am 17 rkulat. Tfehmeḍ? Ddzeɣ-tt akken i tga teswiɛt. Nettnaɣ, weltma tettnaɣ yid-s, nettat tettnaɣ yid-i. Annect-a uqbel ad tuɣaleḍ d amasiḥi? Uqbel ad uɣaleɣ d amasiḥi. Mais ass-agi-nni, imi qqleɣ d amasiḥi, nekk yid-s i nettẓalla ɣer Sidna Ɛisa. Acḥal d abrid imi ara nesɛu aɣbel deg uxxam-nneɣ, nettat tessawel-iyi-d i gma, ad d-tini: "Ya gma, nesɛa aɣbel, ad t-nesdakkel akkenni, ad t-nessers deg ifassen n Sidna Ɛisa, ad nẓall akken." Nekk diɣent, acḥal d abrid imi ara sɛuɣ aɣbel, ttruḥuɣ, as-iniɣ weltma, ya ad nẓall, parce que yella uɣbel-agi, yella uɣbel-agi-nni, ad nqerreb ɣer Sidna Ɛisa. Donc, ma xezreɣ iman-iw ass-agi-nni Kamal, anda lliɣ, deg wansa, ansi d-kkiɣ, ufiɣ-d lemxalfa annect-ilat. D wanda tewwḍeḍ? D wanda i wwḍeɣ. Donc ufiɣ-d lemxalfa annect-ilat. Ayɣer? Annect-agi akkit d Lmasiḥ i d-yusan ɣer tudert-nneɣ. Voilà. Yeɛni, Rezqi, twalaḍ akken tella lfayda, tella lfakya, imi xaṭer amdan ass-agi yettamen kan ad d-nini s wayen iẓer. Ad k-yini amek, ass-agi ur yi-d-tefkiḍ ara aɛeqqa n ttmer, asmi ara mmteɣ ad yi-d-tɛellqeḍ tazdayt n ttmer. Tfehmeḍ amek? Donc, ilaq ass-a ad tili lfayda, ad tili lfakya, ad waliɣ, ad tuciɣ. Est-ce que keččini tɛaceḍ annect-agi di twacult-ik, neɣ par rapport, yeɛni, akka, gma-s ar weltma-s, tfehmeḍ-iyi-d? Ur d-fhimeɣ ara mliḥ asteqsi-agi-inek. C'est-à-dire, annect, Kamal yefka-d lemtel, amek yella uqbel Lmasiḥ netta akked weltma-s, d wamek yella mi yessen Sidna Ɛisa, mbeɛd, akked weltma-s. D'accord. Ad nwali d akken la relation gar-asen tbeddel, mačči d tinna yellan zik. S tidet, ula d nekk i tbeddel la relation-inu, amek ttwaliɣ akka d-yenna akka Kamal, uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, bon, malgré ḥemmleɣ yessetma si zik, mačči, yeɛni, d lḥaǧa tajdiṭ, ami d umneɣ s Lmasiḥ, mais asmi umneɣ s Lmasiḥ, ḥemmleɣ-tent akteṛ, ttwaliɣ-tent ɛla ḥsab s wallen n Sidi Ṛebbi i d-ittmuddu. Mais uqbel, akka ttxemmimeɣ ula d nekkini, qqareɣ-as, ur zmireɣ ara ad s-ǧǧeɣ i weltma ad teffeɣ, ur sɛiɣ ara confiance deg-s. Tfehmeḍ, c'est une question de confiance. Ayɣer? Xaṭer baba déjà, yessetma yestaxer-itent-id baba si l'école zik. Ayɣer? Ur ẓriɣ ara ayɣer, ur fhimeɣ ara mliḥ, parce que lliɣ meẓẓiyeɣ. Mais mi d-meqqreɣ cwiya, faqeɣ, mi ttwaliɣ akk tiḥdayin qqaren di berra, yeɛni, ad d-nini tidet, aṭas i yetteffɣen akka i ubrid. Aḥlil, xaṭer ẓeyyren-tent imawlan-nsent, ur sɛin ara confiance akked-sent, mbeɛd ma ffɣent, tteffɣent iberdan, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, yeɛni. Balak ula d baba, ula d imawlan-iw, tikkelt tazwara, asmi tent-id-ḥebsen, yezmer lḥal sɛan ixemmimen-agi, ugaden ad ffɣent iberdan. Ḥeṛṛen-tent ar wexxam, mbeɛd deg uxxam ulac acu yeḍrun di taddart, nemyussan irkelli, ur nesɛi d acu lmuckil yellan. Jamais nga-yasent nnun, akken qqaren, ccek-nni dɣa ameqqran. D acu, confiance-nni daɣen i ixuṣ, xaṭer nekkni d irgazen, tfehmeḍ amek? Mi nelḥa-d akkenni, nekkini ayen d-cfiɣ, ur d-qqareɣ ara di leɛmer ur witeɣ yessetma, k-qqar ddzeɣ k-id-zzit, wteɣ-tent akka, mais cwiya, ayɣer? Xaṭer ttuggadeɣ baba, ttuggadeɣ imawlan-iw. Mais li kra yellan sxeṣren-t neɣ nesxeṣer, d imawlan-nneɣ kan i ɣ-d-yettarran s abrid. Yiwet tikkelt cfiɣ akkagi, wteɣ yiwet n weltma, vraiment ur tt-witeɣ ara mliḥ. Kan akka fkiɣ-as kan akka, wakken di leɛmer-is ur tt-witeɣ di leɛmer, texleɛ. Yeffeɣ-itt leɛqel, tettru, tenna-yas i baba, baba yeddez-iyi kter n wayen nedmeɣ akk acu xedmeɣ. Voilà. Mbeɛd, bon, tuɣal tbeddel teswiɛt-nni, à l'âge de 23 ans, gini umneɣ s Lmasiḥ, tuɣal tamuɣli-w tbeddel. D anwa i ufiɣ zdat-i, d anwa i mu becreɣ, d anwa i yumnen, d anwa i d-ifkan tameẓẓuɣt s waṭas di twacult-iw, d yessetma, d timezwura. Tella yiwet n weltma dɣa ssawaḍeɣ-as sslam, isem-is Raziqa, tesmeḥses-d mliḥ. Tesmeḥses-d mliḥ i ncennu-d akka ccnawi n Lmasiḥ et tout. Tefka-yi-d lqima, tfehmeḍ? Après hedreɣ-asen akka ɣef Lmasiḥ, bdiɣ hedreɣ-asen akka cwiya cwiya ncennu, terna-d Fatiḥa, terna-d, mbeɛd yeɛǧeb-iten lḥal, ufan l'ambiance-nni akk n Lmasiḥ, leḥmala-nni, amek beddleɣ aussi lǧiha-nsent, yeɛǧeb-itent lḥal, mbeɛd nrécupéré-d, nerbeḥ-d la confiance-nni nesruḥ akkenni. Laman-nni akkenni i yellan qal yettwakkes, sima ttimɣurent yettnerni qal. Ami Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur yeǧǧi ara ad iruḥ, ad truḥ la confiance-nni, yerra-tt-id s leḥmala-ines. Ass-agi ad ḥemdeɣ, ad cekkreɣ Sidi Ṛebbi, sɛiɣ nekkini xemsa yessetma, xemsa tiyessetmatin-iw, akked tlata watmaten-iw, ssawaḍeɣ-asen sslam d'ailleurs. Ass-agi ttwaliɣ-ten s tmuɣli n Lmasiḥ, ttwaliɣ-ten d atmaten-iw i yi-d-ifka Sidi Ṛebbi, axaṭer yebɣa-ten ad ilin di twacult-nneɣ, ad ten-id-yesɛu baba akked yemma, ad ilin d atmaten-iw, ur zmireɣ ara ad ten-nekreɣ. Nitni kif kif daɣen ur zmiren ara ad nekren. Cwi kan daɣen i d-iniɣ di twacult-nneɣ, ur yelli ara, ur nesɛi ara akka kra n ssɛaya, fayda ad nemyasam, s ini waki d ayla-iw, waki inu. Kif kif si zik mi d-nekker i d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekker-d, bon, llant cwiya tismin akka timecṭaḥ, c'est normal, naturel akken llant. Mais ulac lḥaǧa ay dominin bac kan ad ɣelbeɣ atmaten-iw, ad ten-dominiɣ, ad sen-kkseɣ lweṛt-nsen, neɣ ad yi-kksen lweṛt-iw, neɣ ulac, ur nesɛi ara akkagi, Dieu merci, mais nettwali-t di twaculin nniḍen, gma-s yekker ar gma-s amecṭuḥ, yekkes-as amur-is neɣ lḥeqq-is, i yezmer daɣen umecṭuḥ, yezmer ad s-yekkes lḥeqq-is i gma-s ameqqran. Ayagi ilaq ara d-yeḍru, axaṭer deg yiwet tɛebbuḍt i d-lulen, ilaq, lukan mačči dɣa d cciṭan i ixeddmen lecɣal-agi, i izerrɛen ccwal gar twaculin akken d-nenna di tedwilin iɛeddan, tilint atmaten ad ilin kan di lehna, ad ilin di lferḥ. Qqaren-ak yiwen n lemtel akken i Leqbayel, qqaren-ak atmaten d atmaten, lameɛna aɛebbuḍ yebḍa-ten. S tidet tettwaliḍ kan amek, d lemtel n ddunit, iban nekk ad k-d-iniɣ, di Lmasiḥ, ma yella tiwaculin ssnent Lmasiḥ, atmaten d tiyessetmatin ssnent Lmasiḥ, aɛebbuḍ ur ten-ifeṭṭu ara, axaṭer Ṛṛuḥ Lqudus, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ad ten-isdukkel. Amin. Bɣiɣ ad ak-d-iniɣ di twacult, di la famille akkagi, mi ara yili, par exemple, Kamal d amasiḥi, et puis atmaten-ik neɣ tiyessetmatin-ik mačči d imasiḥiyen. C'est-à-dire, est-ce que tikli-inek ar ɣur-sen, imi ur tettxemmimem ara kif kif, ur tesɛim ara yiwen liman, lemtel, nutni daɣen sɛan iberdan-nsen, kečč tesɛiḍ abrid-ik d amasiḥi, yeɛni est-ce que ɣer ɣur-k keččini, dima d atmaten-ik, ɣas xulfen-k, ɣas ttxemmimen akken nniḍen, ɣas sɛan liman nniḍen i k-ixulfen, est-ce que yeɛni dima d atmaten-ik, dima d taysetmatin-ik? Justement, yella akka yiwen n lemtel, yeqqar-d belli ulac win i d-yextaren tawacult anda ara d-ilal. Lmeɛna-s, tlul-d di twacult yelhan, d Sidi Ṛebbi i iqublen tlul-d dinna. Tlul-d di twacult ur nelha ara, d Sidi Ṛebbi i yextaren tlul-d dinna. Lmeɛna-s, mačči asmi d-luleɣ xtareɣ, a Sidi Ṛebbi, nekk ad d-luleɣ di twacult n flan, neɣ ad d-luleɣ di twacult n flan. Donc, amasiḥi ilaq ad yeqbel taswiɛt anda yella. Ilaq ad iẓer belli mi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqbel ad d-ilal uqcic di twacult n flan, xas diri-ten, ilaq ad yeqbel. Ayɣer? Sidna Ɛisa yeqqar-d belli kunwi d tiftilin n ddunit. Kunwi d tiftilin n ddunit. D tidet, nekni s imasiḥiyen d tiftilin n ddunit. Umneɣ s la foi, s liman belli d tidet. Ihi, ma d agla weltma, di ṭṭlam i tella, ur tessin ara tidet. Amek ara twali? Ma ulac-iyi nekkini, si nekki Sidna Ɛisa yeqqar-d, kunwi d tafat n ddunit, donc imi ara iliɣ di twacult-nni, weltma-nni yellan akken di ṭṭlam, ay d-twali yis-i. Karim, ahat, bɣiɣ wussan ad ak-id-ssekneɣ weltma. Tzemreḍ ad tt-teẓreḍ. Aba, zik, nniɣ-ak-d mxalafeɣ aṭas yid-s. Mi asmi umneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, teqqel twali-d amek i beddleɣ. Teqqel tumen ula d nettat Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Voilà. Donc, twalaḍ amek i tbeddel. Mi aṭas i k-yeqqaren akken, weltma ilaq ad tuɣal telha. Mi tella lḥaǧa, nɛedda-d akk di ṭṭlam. Nɛedda-d akk deg iberdan n diri. Anwa ass-agi akken ur d-nebɣi ara? Tira iqedsen i d-qqarent belli aḥeqqani deg-wen, aḥeqqi. D-qqareɣ aḥeqqi. I d-qqar tira iqedsen, aḥeqqi deg-wen idneb sebɛa iberdan deg wass. Amek ad d-yas yiwen ass-agi nekk akini weltma diri-tt? Weltma-k xas diri-tt, Sidna Ɛisa yemmut fell-as. Voilà. Mi d acu d-yettawin, da tella yiwet tama anda aytmaten ttnaɣen d tiyessetmatin-nsen. Yella ccek. Weltma, c'est parce que mulac ad tt-id-ixẓer uqcic n flan, mulac, ẓer amek, mulac, mulac, mulac. Ilaq ad nẓer belli Sidi Ṛebbi asmi i iɛemmed ad d-tlal weltma, iẓra belli ad d-yas wass ad tezweǧ, ad d-yas uqcic nniḍen ad tt-yaɣ. Ilaq nekkini ad qebleɣ annect-agi n gma, ma d akken ixẓer-itt-id wayeḍ, yebɣa ad tt-yaɣ, merḥba yes. Au contraire, nekk ad ferḥeɣ, laxaṭer d weltma. Lameɛna, ass-agi nettwali belli mačči d lɛeqliya-agi-nni. Bɣiɣ kan ad ak-d-ɣreɣ di tira iqedsen yiwen n lemtel ɣef annect-agi-nni. Ɣef Rebecca akked gma-s Laban. Donc, ad d-ɣreɣ. Yuɣ lḥal, iwala ɣer weltma-s taɛellaqt di tenzert-is akked izebgan deg yifassen-is. Dagi, d izebgan, neɣ nekkni qqar-as, di la région qqar-as imeqyasen. Yerna akked di tenzert-is, di ifassen-is, yerna yesla-yas mi tenna: Akka i yi-d-yenna wergaz-nni. Daymi i iruḥ ɣer wergaz-nni, yeqqim ɣer ileɣman-is, tama n lɛinṣer. Mebɣir ma kemmleɣ-d dagini, d Abṛaham, asmi iceggeɛ aqeddac-is bac ad as-d-izweǧ i mmi-s Isḥaq. Ihi, Isḥaq, isem-is aqeddac n Abṛaham, iruḥ s la foi. S liman, iruḥ s liman ar tmurt n Ibṛahim, yebɛed lḥal. Teswiɛt-nni ẓriḍ amek i leḥḥun, mačči am tura leḥḥun s tkeṛṛust neɣ s l'avion, teswiɛt-nni leḥḥun s ileɣman. Ihi yeṭṭef abrid iruḥ, yewweḍ ar dinna, Sidi Ṛebbi ibeggen-as-id taqcict-nni ara yaɣ. D'ailleurs, acu s-yenna uqeddac-nni i iceggeɛ Abṛaham, yenna-yas, tin ay d-inin ad s-t-fkeɣ ad swen ileɣman-ik, yenna-yas, d tinna ay d-ibin, textareḍ-iyi-tt-id bac ad s-tt-id-aɣeɣ i Isḥaq. Imi yewweḍ ar dinna, yufa taqcict daxel ubaṣan, nekkni akka i s-neqqar ɣur-neɣ abaṣan. Tala. Tala, voilà. Ihi, yewweḍ ar dinna, tenna-yas, bɣiɣ, tenna-yas, ma bɣiɣ ad k-d-fkeɣ ad swen ileɣman-ik, tefka-yasen-d swen ileɣman-nni. Netta yeɛqel belli taqcict-nni d lebɣi n Sidi Ṛebbi, ad as-tt-id-yawi Isḥaq, mmi-s n Abṛaham. Ihi, yeṭṭef-d, yeqqen-as izebgan, nekkni neqqar-as imeqyasen ɣur-neɣ, yeqqen-as izebgan. Imi tewweḍ ɣer gma-s, tenna-yas, d yiwen wergaz i d-yusan, yeqqen-iyi-d izebgan. Imi d-yusa gma-s Laban, ur d-yusi ara ad innaɣ yid-s, as-yini amek akkagi argaz nniḍen yeqqen-am-id izebgan, truḥeḍ-d ar dagini, ad imẓeg fell-as, ad tt-iwet s lbunya, ad nwali belli mačči akkagi i yexdem. Iruḥ ar wergaz-nni, yeqqim ar ɣur-s, même mkadem yeqqen ileɣman-ines, wwin-t-id s axxam, yessefhem-asen-d d acu i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Donc, d tagini, justement, i d assaɣ neɣ d lɛilaqa i ilaq ad tili gar uqcic d teqcict. Gma, ma d agla tqeṣṣreḍ yiwen, maɛlic, lmuhim kan ur tetteffeɣ ara i ubrid. Amek ara tẓer belli, amek ara tẓer argaz ara taɣ ma d agla ur tqeṣṣer ara yid-s? Ur d-hedder f lhedra, f lhedra. C'est normal ad tqeṣṣreḍ wayeḍ. Lameɛna, win ur numin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dima yella ccek. Lmeɛna-s, amdan yettwali dima ayen n diri deg wayeḍ. Or que di tira iqedsen, ad aɣ-d-qqareg, ilaq belli kima twalaḍ amdan, ilaq ad twaliḍ ḥaca ayen yelhan deg-s. Ḥaca ayen yelhan deg-s. Lameɛna, annect-agi ur yezmir ara ad d-yekk ḥaca di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa itekkes, akken ad d-iniɣ, iberrez ulawen. Akka? Iberrez ulawen. Iferres-iten i d-neqqar. Voilà. Itekkes, yeɛni, ixfawen akkagi ur nelhi ara, ixfawen ur d-nettak ara lfakya. Donc, ula iwumi-ten, iḍegger-iten ar tmes. Neḥṣa d akken, s tidet, ayen ara nḍegger ar tmes, donc, tettili truɣi, yettili uqraḥ, c'est pas facile, lameɛna, tfehmeḍ, ccɣel, ẓriɣ ara, ma ak-tentu lḥaǧa ad tt-id-tekkseḍ, eh ben, ça fait mal, mais tekkes-d quand même. Tfehmeḍ? Qerriḥet, lameɛna, ça fait mal. Ɣas akken ad d-teǧǧ later. Donc, Sidna Ɛisa ixeddem annect-agi, yesseḥluy, dɣa. Yesseḥluy, yettarra-d, yettrétablit les relations, imi nejbed-d, yeɛni, ɣef wayen yeɛnan la relation gar uqcic akked weltma-s, gar uqcic akked gma-s, tfehmeḍ, akka tagmat di twacult, dɣa, isem-is, win ara yilin d amasiḥi, yessen Lmasiḥ, yettarra-d la confiance, yettarra-d leqder. Akka, ẓriɣ ara, Arezqi, ma yella kra tzemreḍ ad d-ternuḍ ɣef wannect-agi. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan ad tent-id-nemmeslay, xaṭer di tmetti-nneɣ tura, acu i iḍerrun irkelli, nekkini s iman-iw ẓriɣ atmaten ssawḍen qrib nɣan tiyessetmatin-nsen. Ayɣer? Ɣef teqsiṭ-agi dɣa d tismin. Réellement d tismin. S tidet d tismin, ttasmen di yessetmatin-nsen. Llant leḥwayeǧ ur tent-ufin ara ad tent-xedmen nutni, dik ad walin di weltma-tsen kan ad tt-cekken neɣ acu. Ula d imawlan uɣalen ur d-ggaren ara iman-nsen, n wakken meḥsub am akken influence-iten mmi-s-nni, kul ttmuddun-as, normalement, yeɛni lukan d lebɣi d imawlan kan i izemren ad d-gren iman-nsen di teqcict-nni. Mais nekkni atmaten uɣalen ur fkin ara lqima i tyessetmatin-nni, armi yuɣal ula d lkerh yettili gar watmaten d tyessetmatin neɣ gar watmaten d wiyaḍ, watmaten nniḍen-nsen. Ayagi yekka-d si ddnub. Lukan ad nuɣal ar deffir, di Tira Iqedsen, gar Habil akked Qabil, yessaweḍ Kahin akked Habil. Bon, xaṭer tellement neqqar s trumit la Bible, alors. Yessaweḍ, donc, yiwen yenɣa gma-s. Af ayɣer, seg wacu? Af tismin. Tismin i d-yewwin ddnub-agi n lmut n watmaten, meḥsub n lmut, yenɣa gma-s. Ma tmuqleḍ Sidi Ṛebbi, d ayen isḥeznen aṭas ul-is. D ayen isḥeznen aṭas ul-is. Ass-agi, mačči am ma tenɣiḍ gma-k neɣ weltma-k, ma yella yeqqar-ik wawal n Sidi Ṛebbi, dɣa d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is i k-yeqqaren, ma tenniḍ-as raka, ma tneɛleḍ, ma tneɛleḍ gma-k, ma tenniḍ-as kan akka awal ixeṣren, aql-ak tuklaleḍ lǧahennama. Nekni toujours neqqar-as d atmaten, meḥsub am wakken d wikad yellan di Lmasiḥ, neɣ ay d atmaten, nekk ad d-iniɣ xaṭi, atmaten d atmaten. D arraw n baba d yemma, xas ur yuminen ara s Lmasiḥ, d atmaten-iw, ilaq ara ad d-icceḍ yiles-iw s wawal n diri, siwa leqder akked leḥmala akked leɛnaya. Abeɛda ma nella d imasiḥiyen, xas gma weltma ur yuminen ara, ilaq d nekk ad ten-ifehmen akter n wakken ay d-fehmen nutni. Cwiya cwiya, ma yella axaṭer yeqqar tismin-agi ttilint, ttilint, mi amdan ur yezmir ara ad ifhem wayeḍ din din, ma ur s-tessefhameḍ ara. Nekkini i k-d-iniɣ, sɛiɣ kan yiwet kan ccahada, sɛiɣ yiwen n gma, isem-is Belɛid, asmi s-hedreɣ ɣef Lmasiḥ, umnen akk deg uxxam, netta ur yumin ara. Yettak-d akka tameẓẓuɣt, mi s tuqal, meɛna yeqqar-ak toujours, ah, kunwi teččurem d ṛṛay, akka i d-iqqar. Lameɛna, ayen akken isell akken, yessaweḍ-it i yimeddukal-is. Nekkini yugi, yumen ara. Mais ma s amkan-nni n lxedma, yettmeslay i wiyaḍ belli Lmasiḥ xdem akka. Bon, ẓriɣ ara amek i yettmeslay yeɛni, mais ẓriɣ kan acḥal tikkal i d-yettdumandi tikasiḍin, ad t-yawi i leḥbab-is, tikasiḍin d-iheddren ɣef Lmasiḥ, tikasiḍin yettɣennin ɣef Lmasiḥ, ad t-yawi. Yettaɛǧab-iyi lḥal. Ur s-ṭṭifeɣ ara cceḥna, s-nniɣ, ur yumin ara s Lmasiḥ, neɣ jamais di leɛmer-is yumin ara s Lmasiḥ ar tura, yeɛni yumen akkagi, mi yefka ara tudert-is. Di leɛmer ur s-ttini i yessetma ur ttruḥumt ara ɣer legliz, neɣ ur ttẓallamt ara, neɣ, tfehmeḍ amek. D lḥaǧa, ayagi i k-d-iniɣ, ibeddel aṭas, ibeddel-it Lmasiḥ aṭas di twacult-nneɣ. I k-d-iniɣ, axaṭer lukan ur ɛad uminen uxxam-nneɣ s Lmasiḥ, neɣ ur ɛad umineɣ nekkini, neɣ atmaten-iw, ur ckiw ara ad d-yili wayagi. Tfehmeḍ? Donc, ass-agi, newweḍ-d ar ddnub akka i k-qqareɣ, iferqen gar watmaten akked wiyaḍ, neɣ gar watmaten d tyessetmatin, ulac lḥel. Ur s-d-ufin ara medden lḥel. Surtout ma yella dɣa atmaten ma yella zewǧen, tilawin-nsen tinuḍin n wagar-asent ttnernun zzit ɣef tmes, ttaf-d tiwaculin msefraqent, msexerbaqent, ulac akk tifrat. Lameɛna Lmasiḥ yusa-d ass-agi i wakken ad k-d-iniɣ ad isdukkel ulawen, ad d-yerr tagmat-nni ttnadin medden, ttnadin leɛrac. Nekkni di tmurt n Leqbayel, zga tagmat, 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 jamais temlal-d tegmat-agi. Ayɣer? Axaṭer ur tebni ara ɣef lsas, ur tebni ara ɣef ṣṣeḥ. Tidet d Lmasiḥ. Siwa Lmasiḥ kan i izemren ad d-yerr tagmat, ama di twaculin, ama di yegduden akk merra. Voilà. Neḥsa d akken daɣenni tagmat-agi, uqbel ad d-teffeɣ ɣer berra, ilaq ad tebdu daxel n wexxam, daxel n twacult. Yeɛni ad tili leḥmala gar imawlan akked dderya, ad tili leḥmala daɣenni gar dderya-nsen daɣenni. Am akken ad tili leḥmala gar yimdanen, ad tili daɣenni leḥmala akked Rebbi. Donc, ccɣel, il y a l'horizontal et il y a le vertical. Akka, donc, yella wayen yettalin, yella wayen yettruḥun akka daɣenni seg uyeffus ar uzelmaḍ. Ayagi yezmer ad k-d-imetel kra, Kamal? Ih, d tidet. Dagini, bac ad yefru uɣbel-agini, xaṭer deg umdan tella yiwet lḥaǧa. Deg umdan, di tfekka n umdan yella ddnub. Di tfekka, t-id-ɛawdeɣ, di tfekka n umdan yella ddnub. D acu ass-agi i yettdeggiren lɛebd bac ad yeffeɣ i ubrid n Sidi Ṛebbi, neɣ bac ad yexdem ṛṛay i ixulfen abrid n Sidi Ṛebbi, xaṭer yella ddnub deg-s. Ddnub i izemren ad t-yekkes ḥaca Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lmeɛna-s win ur yeqbilen ara idammen n Sidna Ɛisa ur yettbeddil ara. Ihi, madam yiwen ur yeqbil ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dima les problèmes-agi ad ilin netta d wetma-s. Nekkini, lukan ur yumin ara Sidna Ɛisa, tili nekk d wetma ar ass-agi d lgirra. Mi ad nwali belli xaṭer lɛebd-nni ad tḥeqreḍ akkenni, d nettat i izemren ad k-tsellek deg waṭas n leḥwayeǧ. Ad d-fkeɣ yiwen n lemtel di tira iqedsen, ad zemreɣ ad t-id-ɣreɣ. Ur nesɛi ara lweqt a Kamal. Maɛlic. Yeɛni. Tagi d Musa, asmi t-id-tsellek weltma-s, teẓram belli d nettat i t-iḍeggren s asif, après teḍfer-it. Donc, ur tt-tḍegger ara, tessers-it i wakken ad tḥareb fell-as. Xaṭer ma tḍegger akka yesɛa lmeɛna. Mačči d aḍegger, c'est-à-dire txemmem-it daxel tqecwalt. Voilà. Après yewwi-t wasif, mi tira iqedsen qqarent-aɣ-d belli d nutenti, weltma-s i t-iṭṭafaren s tmuɣli. Donc, ad nwali belli weltma-k, ass-agi tḥeqreḍ-tt, mi azekka d mbeḥ nettat ara k-iselken. Amin. Donc, heggi-d tagiṭart-ik a Arezqi, i wakken ad nekfu tadwilt s ccna, axaṭer yelha, isem-is, ad nefreḥ akka s tdukli, imi tagmat tettawi-d lferḥ, dɣa mi ara tili lxawa, tettili tdukli. Tagmat tettawi-d tadukli, tadukli tettawi-d lqewwa, tettawi-d tazmert. i wakken, yeɛni, ad tili tikli ɣer zdat, ladɣa deg ubrid n leslak daɣen. Akka. Ihi, ccna-agi ad t-hduɣ i gma Lḥusin, Lḥusin Lmatqa, ad rnuɣ ad t-hduɣ i watmaten d tiyessetmatin, akken ma llan di twacult déjà di la nature, naturelle. Ad s-iniɣ, ɛebdet kan Sidi Ṛebbi ensemble. Amin. Keččini d Ṛebbi-nneɣ, nekkni d agdud-ik, di liman snerni-yaɣ, ad nkemmel di lebɣi-k. Keččini d Ṛebbi-nneɣ, nekkni d agdud-ik, di liman snerni-yaɣ, ad nkemmel di lebɣi-k. D kečč kan ara neɛbed, ar ɣur-k ad nqerreb, zdat-k ara nseǧǧed, a Ṛebb amḥareb. D kečč kan ara neɛbed, ar ɣur-k ad nqerreb, zdat-k ara nseǧǧed, a Ṛebb amḥareb. Keččini d Ṛebbi-nneɣ, nekkni d agdud-ik, di liman snerni-yaɣ, ad nkemmel di lebɣi. Keččini d Ṛebbi-nneɣ, nekkni d agdud-ik, di liman snerni-yaɣ, ad nkemmel di lebɣi. Aɛdaw ur ɣ-zmir ara, s yisem-ik i t-neɣleb, s tezmert-ik ur nɣelli ara. Di mkul ajerreb aɛdaw ur ɣ-zmir ara, s yisem-ik i t-neɣleb, s tezmert-ik ur nɣelli ara. Di mkul ajerreb, keččini d Ṛebbi-nneɣ, nekkni d agdud-ik, di liman snerni-yaɣ, ad nkemmel di lebɣi. Keččini d Ṛebbi-nneɣ, nekkni d agdud-ik, di liman snerni-yaɣ, ad nkemmel di lebɣi-k. Lḥemd deg tesɛa azal, Ssid n ssidat, nekkni fell-ak i nettkel, a Bab igenwan. Lḥemd deg tesɛa azal, Ssid n ssidat, nekkni fell-ak i nettkel, a Bab igenwan. Keččini d Ṛebbi-nneɣ, nekkni d agdud-ik, di liman snerni-yaɣ, ad nkemmel di lebɣi. Keččini d Ṛebbi-nneɣ, nekkni d agdud-ik, di liman snerni-yaɣ, ad nkemmel di lebɣi. Merra. Nessaram d akken a Sidi Ṛebbi, ur d-nessexṣer ara, ur d-nenni ara ayen izaden, ayen ur nlaq ara. Nessaram d akken imeslayen-agi-ni ad ruḥen qbala ɣer wulawen n wid, yeɛni, i ten-yuḥwaǧen. Nessaram d akken a Sidi Ṛebbi ad tessemɣureḍ liman deg wulawen-nneɣ, ad nili d wid ara k-iqadren, ara iqadren isem-ik. Nessaram a Sidi Ṛebbi i wakken lehna-inek ad tekcem yal axxam, yal tawacult a Sidi Ṛebbi, ad tbarkeḍ a Sidi Ṛebbi ɛzizen, mkul lɛalaqa gar waytmaten d tisetmatin, gar imawlan akked dderya-nsen a Sidi Ṛebbi, s yisem n Lmasiḥ mmi-k ɛzizen, agellid n lehna, agellid n lxir. Alléluia, ad k-nbarek a Sidi Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ. Nessaram ihi, imdukal, timdukal, d akken, yeɛni, d-tilim akka yid-neɣ i tikkelt nniḍen, ad d-teqqimem yid-neɣ imi nesɛedday lewqat yelhan, imi nekkni s lferḥ i d-nettuɣal ɣer ɣur-wen. Arezqi, tanemmirt, Kamal daɣenni, ṣṣut-ik yelha, ḥlawet taɣect-ik. Imdukal, timdukal, siwlet-aɣ-d, arut-aɣ-d, fket-aɣ-d isteqsiyen-nwen, nekkni newjed i wakken ad wen-d-nceggeɛ Linǧil n Lmasiḥ. Linǧil a Kamal, awal-agi s tegrigit, imi keččini étudiant, teqqareḍ akkagi lluɣa tagrigit, acu lmeɛna n wawal Inǧil s kra imeslayen? Lmeɛna n wawal-agi i tegrigit, lexbar n lxir. Wagi d lmeɛna-ines. Tanemmirt a Kamal. Awal n Linǧil, lmeɛna-ines lexbar n lxir. Nessaram d akken tadwilt-nneɣ ad tili d ttebcira n lxir, d tin ara wen-d-yawin lexbar n lxir n ubrid n leslak, abrid yessufuɣen, abrid yettawin ɣer tudert. Arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, nekkni newjed ad wen-nceggeɛ lexbar n lxir n Lmasiḥ. Tanemmirt.